Cosa non lo so. Quali patatine? Patatine. Patatine le posso? Ciao, ciao. Prego, ciao.